Tsali khu 143. Jisu se la a rheiliete. Jisu se la a rheiliete, a die süu peletuoya. Jisu themia kelalieya, süsie thetho kekrei jü zo, Niepuu cie khrie gei a thate, kekrei peteko meti mo, puo kemo sie a vilie lo. Puo ki puo a nu suo zorei, a Jisu die pele siya, Satan puo thuo a ki vor rei, Jisu ba ro a michie mo, Niepuu cie khrie gei a thate, kekrei peteko meti mo, puo kemo sie a vilie lo. Medo kephi phir zo shierei, u Niepuu die sü a dau, a nya pete zhüta zorei, a Jisu pie a vie chütuo, Niepuu cie khrie gei a thate, kekrei peteko meti mo, puo kemo sie a vilie lo. Puo kijü hau nu chütsü ki, a bu puo ze ko ta kenyü, puo zie nunu a khrüwate, süla a rei mesaliete, Niepuu cie khrie gei a thate, kekrei peteko meti mo, puo ke vorlie. Kelipie Jihova ki shükhie. U kenei pfhephra puo chüpie u kelakelie tsiekriu ki shükhie. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo, n zhü teizizhau nu hieko bu n theja nu rülilie. Tsiedo teiso kesa puo pie hieko theja chü la. Bavüda hau nu hieko rüguorkhe ze la ba di, hieko bu Niepuu n kerüsuoki khro vor di n rüsuo n zapu chüliekezhü la n pezie. Kekhrie Niepuu, no hieko khrie, no hieko ngumezhie, mu n theja kevi pie hieko chü penyiyakezha la n pezie we. Tsiedo Niepuu n kerüsuo tei hau nu, n kepelemiako rüchüshü, n kepelemiako rüguoshücie di n ki chazhie. Kehoupuo bu rei Niepuu puotei hau nu, rüsuo mhathoko geinu n si kechüsakeliemia chücie. Rüsuo mhathoko geinu Niepuu, u kepele hauha kemiakeliemia chücie, mu n la nu lhou pevi kuoshülieketuo Niepuu, u khapie n tsüshü, mu sidi, kijü hanu kelhou ki, lhou pevi shülie, siezanuomia la, u kekhriemia la theja chü, mu siro, n zapu chü pezha pechalieketuo no mia puopuo kecü khruoshücie. Hie kelhou, hie mhatho pie n dzie nu shü, hie rüsuo mhatho pete n bu kekhakere shücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Tsiedo kerüsuo tei hau nu uko Niepuu rüsuoketuo la kekrotholie. Tsa kekrei puo liro u lietho chü kevor, uko Associate Pastor Kevizenyü lietho la kethezie khashütuo di kekrotho ba. Mu kekrei puo liro, tsie melie uko kekrotho ya zo kemo, kro puo uko ze kepekro ba, u thinuomia, pfutsacuomia, rüzhümiako vor di uko ze kepekro ba we, kenei se di uko zelieya, mu uko kenuo thela nu kecha chükecü ki rüzhümiako la petu di kecha rei chünyü, mu uko keze kerüsuo nu hamhie di kepekrokelie u nei mu vorketuo teiko nu rei keze Niepuu rüsuo sa voketuo merü batuo we. Tsie puotei khapie tsali krütanie, Eno Lirüpfüvinuo Nudi mu Eno Khrietuolie Sorhie unie tsüshütuo, unie bu tsali nu uko tashütuo we. Tsali ku 348. Chü perhei lashücie. Ngulieta ro pete sie thatuo me. Niepuu no hie ki mai vorcie, kerieki kemhie. Kijü pete nu chü perhei hie tsü lashücie. Niepuu chü perhei lashücie, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie. Niepuu chü perhei lashücie, a geinu sede shücie. Hie donu keze kesuoko ngumvü pecücie. N kekuo pesishüliecie, hie tha chü pite. Niepuu chü perhei lashücie, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie. Niepuu chü perhei lashücie, a geinu sede shücie. Hie bu kijü mengu vacie, kephouma vacie. Hie nou ketho kha n tsücie, dieya we Niepuu chü perhei lashücie, chü perhei lashücie, chü perhei lashücie. Niepuu chü perhei lashücie. teicie a geinu se peshücie. Dopi kere nu hie kruocie, kesuo penyücie. Hie hie teisozha kevor nie, nie bu kengucie. Niepuu, chü perei lashücie, chü perei lashücie, chü perei lashücie. Niepuu, chü perei lashücie, a geinu se peshücie. Balalie vi. Tsie zhapu se bu kesieso di puotei selietuo. Kerieu, Ketho Die Kephrü unie kenie, Enoli Kethosenuo Kire bu Ketholeshü keviu phrüshütuo. Süsiu Enoli Viphretuonuo Sorhie bu Ketholeshü kesau phrüshütuo. Mu zhapu tsali puo, truism, ko ki rünyülietuo, kesieso di puotei selie vi. Niepuu die phrüpie kezashüketuo. Ezekiel thuthe 33 khuso 1 nunu 6. Ezekiel 33:1 nunu 6. Ezekiel-e Israel rükhu zo. Jihova die a ki vor di sie, themiau, n themiako ki pushülie, uko ki mhanu a zhiecha se kijü gei vor, mu kijüu nu themiakoe u miako donu puo ze vor di puo pie uko rükhu chülie ro, mu mhanu rükhue zhiecha kijü gei vorkezhü ngu di ketsüu khushü, sidi themiako perhoshü ro, sirei ketsüu pfhe si zorei miapuorei rholie mota, sidi zhiechau vor di uko biewa ro, uko zie thuo uko tsü gei pfütuo. Ukoe ketsü pfheu sishü zo, derei rholie mote. Süla uko zieu uko tsü gei zotuo. Derei mhanu ukoe rholie liro, ukoe uko kerheiro kelalietuo. Derei rükhue ketsü khushü mota, sidi themiako perhoshü mota, mu zhiechau vor di uko donu mia puo pesiewa ro, uko kephouma nunu uko chü sete, derei uko zieu zo we a rükhu dzie nunu lietuo. Tsüketso. Romiako thuthe 10 khuso 9 nunu 17. Romiako 10:9 nunu 17. Kekreilamonyü no Jisu se Niepuu zo kecü n tie nunu pu phralie, mu kesiako donunu Ukepenuopfü puo chü perheilieta cü n nou nu pelelie liro, no n kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya, mu kelakelie ngulieketuo la u tie se phralieya. Ketholeshü pukecü, kehoupuorei pelekelieu bu thenga chütalie lho zo, si. Kekreilamonyü Judamia rei, Greekmia rei kekreilie lho, Niepuu sü themia pete mho Niepuu zo. Mu puoe puo ki chayakezha pete gei mephruo mevuo phiya. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalie zotuo. Derei ukoe pele mo liro kikidi puo kielieta, mu uko kimhie di puo dze sikemo puo pelelieta. Siro mia puo dze pushü moro kikidi uko puo silieta. Mu themia ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita. Süko dze, dieliekevi se kevorko phi kide zivi si, idi thupie zhü. Derei mia pete dieliekeviu rünyülie mo. Kekreilamonyü Isaia pukecü, Niepuu, supuonie hieko dielieu pelelie ga, si. Süla kerünyü geinu kepeleu parya, mu rünyükelieu süu sü Khrista dieu nunu zo. A kiedi a tsükuta, kiedi a tsüzita, kiedi a rübeita, kijüu vie menguta, Jisu a va rükra ro, puo a khrietho ketho, cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. Cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. A cie we a nei tsite, puo a shüphrashüte, puo cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. Thenu tsopfü kenie ki, puo pfhe rünyüliecie, puo kevi la rülilie, kemichie rei jüte, puo chatha ze zo vo ro, a Jisu ngulietuo. Cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. Cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. A cie we a nei tsite, puo a shüphrashüte, puo cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. A cie we a nei tsite, puo a shüphrashüte, puo cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. Puo cie khrie rei meho ro, puo a meho ba zotuo. Zapu chükeshü pete pezie we. No kevi dze uko associate pastor puo cie mhodzü khriesarüko kesiu chü di nu puo zha vi vor mu puo zhapu geinu u khriesarü bu theja kekra Niepuu sikecü lie vor we. Puo zhapu puo mhatho kela Niepuu thezieya, puo lietho kesa puo nu votatuo zhie. Shalom Bible Seminary nu kepethamia puo chü di kekrothotatuo zhie mu puotei hanu Reverend Vivilie bu puo lietho la theja chashü mu puo lietho chü kevorko la Niepuu rei thezie shü situo. Kevi dze nyü mu puo kinumia unie bu hakia khorliecie di kieshüya. Unie khorkelie ki, khorkelie sie Reverend bu nu, kehou sünu, puo u associate pastor kepezie zasi yopuo pie puo tsüshünyü, puo kinumia unie tsüshünyü mu sürei sa keyie shücie di chashü. Ino, kevi dze nyü Khedi Baptist Church nu associate pastor teicie huo chü vor sü, khriesarüko meho petou sü, derei kehoukezhau nu rei lietho chü di vor. Mu puo zhapuko a chazou mia ki rei si süshükecü puo zhapu vi isi zü pfhe a ki pu pu shie. Süla a nei baya. Puo lietho la a nei baya ho. Siro puo Shalom nu ABCC college kezhathou nu tsu pethalatuo. Puotei pete se di tsünu pethalatuo. Puo tsünu petha vor, n zü sie cithie petha vor zo. Derei puo bu hanu pastor chü sa. Sizüla college we puotei pete pielie nyü di puo chashü. Süki Khedi Managing Board nu rei puo bu tuo shülievi we icü pepi lashü. Süla uko peteko sünu puo tuo shütuo zhie. Mu uko puo siate kethako, kijü puo nu puo khrie shünyü ba, mu kijü puo nu puo khrie shülievi, mu kijü puo nu puo khrie shü morosuo. Niepuue uko ki pushütuo, mu uko süko nu puo khriehituo. Süla tsiedo ha, puo ketse süwa zo shierei, puo ze kepero si ba zotuo. Puo rei hanu puo lietho khasashü bo zotuo. Mu uko rei puo khrie bo zotuo. Uko süu si di uko nou balie, süu pete rei süu keza balie. A cie Timothi kerieu thuthe 4, khusokhu 14 nunu 16 ketso phrüshü ro, deaconko, nieko pezie rei pastor rei sa, nieko hakia khorta mo, uko dzie chapie puo gei shütuo, a hau phrüshü ro, nieko khorlie. Timothi kerieu thuthe 4, khusokhu 14 nu 16. Phichüko u dzie chapie n gei keshü ki, tsiu siedzekesi die mu ngukemezhieu mhaphruo n tsükeshüu se mo ba hie. No vi kechülie kezhükecü mia pete bu silieketuo la, hako le terü di chü ze phre zoliecie. N zho n rüli nu, mia kepetha nu menuolie. Die hako ze zolie, siliro no rei mu n die kerünyüko rei kelalietuo. Deaconko mu pastor khorlie. keca puo se n ketsoshütuo, kehou za nu. Kevi dzenyü, Ketholeshü nu pupie kezhü tuoi, no ketho dieu kepetha nu, mu zhapu kechü nu, n teitso chü, college-u ta ze di, kerüsuo nu, mu Kepenuopfü zayieu pie sie shülieketuo, themiako tsopfhü nu, themia va philieketuo, mu themiako kese pie lietho nu shülieketuo, Ukepenuopfü mu themia hako mhodzü nu, no n die khashülie vi mo? Niepuu kekhro se di a sü chülietuo. Pezie, thetha. Uko pete u dzie chashülie a kecha chüshütuo. Niepuu Jihova, tei mu kijü chükeshüu, thie n kehoue hieko donu terhü mia vi mia ruopfü ki zo tie puo keselieketa puo, Pastor Kevizenuo ketsepie lietho kekrei puo nu shütuo zhie we. Hieko nei di puo ketseshü zhie we. Hieko kecha mu n ki nu ngukemezhie theja bu puo ze tuo di, puo bu college-u süta ze, mhodzü nu puo tou nu volieketuo, no thie puo va rükrashücie, no thie japie puo tsüshücie, puo kepele rei chü penyi chü puo krashü, puo bu puo kepele kezha phrü pezha pie n za chü kemeyielie. No thie puo bu college nu kevormia pete mhodzü nu puo zho puo rüli, puo kepetha die, puo kelhou puo nu donu le, puo kepu peteko bu mhodzü nu lieliekeshü chü di, themiako, kepethamiako shierei, kephrümiako shierei, tesü ze mhodzü nu vor di, n kedi n kemiatho chü pezhashülieketuo la, no puo khruohicie, puo ngumezhieshücie, ja puo tsüshücie, ja puo kimia puo nie tsüshücie. Thie puo nie khapie n kekuo dzie kezha nu n kekuo dzie nu n peleshü we. Mhako Jisu za nu chashü we. Amen. Kenei dzie chapie puo nie tsüshü. Unie lietho la u neikecü uko cida phreshütuo khe. Pete pezie we, tsie Niepuu za nu khakeshüko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshü kebako liro khriesarüko, uko Niepuu za nu khakeshüko kengukelie sie, Eno Khotuo Associate Pastor bu Niepuu thezie shütuo, mu süsiu kehou kethupfü Noli Sorhovinuo bu kepesikecü tei se salietuo we. kengulieta ro, chalie chükebako nieko pezie rei haki a khorliecie. Niepuu thezie shütuo. Tei pesotho gei keba kekhrie hieko Niepuu, n kekhrie kevi kekuo kezha nu, themia pete bu thiethie va nguliekevi theja sü ba. Mu n theja sü pie themia pete tsüshütuo di no hieko pfhe baya. N keviko la n pezie we. Thie hieko n silie, n kekhrie n kevi silie di, hieko lhou menuoshü liro, hieko pete la nu thiethie va hieko bu se morokesuo. Kijü hau pete nu themia tuokecü, süko pete bu rei, miapuorei bu khe terhütalie kenjükecü, n theja sikecü no ba. Mu themia n pfhükeliemia, mu n kekhrie kevi silie di nu, mha khapie n tsü sikeliemia, n phi nu vor sikeliemia, no japie sümia tsü lashüyakecü. Mu n nuonuoko bu nu, n ze di nu mha kengu kerhe sikelie, do silie di nu, kengukelie süha geinu, hieko rhau geinu, no japie hieko tsü lashüya. Chuzie, kesülie, ne ketelie di nu, no japie n nuonuoko tsüshüya. Kijü hanu themia bakecü pete rei, thie puorhi kekreikecü nunu, n theja ngulie di nu, thiethie va ngulieya. Mu sükemhie di nu, n nuonuoko miapuorei bu, sü pie u vie chülie moketa, sü no medo mo. Mu sükemhie di nu, hieko mia kekreimia rei n pelekemomia, n sikemomia rei süko ngulieya. Derei hieko bu mhatsa kerükrü puo sikelie süha liro, hieko bu nu n thezie sikelie. Mha hako ha pete n kinu vor, no japie n nuonuoko tsüshüyakecü thie n nuonuoko kepelemiako bu mhatsa hauha sikelie la n pezie we. N nuonuoko thie, u nei di nu, huomia mhanya mhara nu, kishükinyi nu, siro u melou süsü se vor di nu, n rüsuo ba we. No japie hako mho gei shüshü. Hako ha lielie di, hako ha se di nu, n zayie mhatho nu, chü pezha pecha sa voliecie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüya we. Pede tsüphrü chükevor, Enoli Visatuonuo Sekhose, Doshü zha 6 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenou suo keba kikru la cha ba nu pete ki chashüya. Zadu do hau nu kemesa kiya kenie chülie, Doshü zha 5 nhie, Eno Khriesatuo Linyü mu Vitso Bino, unie kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishü mu nie pezie rei vor ba liro va puo sie thashücie. Choir kia ba nie pezie. Ba la ler vi nie pezie. Süsie Dosüzha 7 nhie, Eno Thepfulelie Hiome mu Rovituonuo kemesa kiya chülie, kenei se unie rei pesishü mu nie pezie rei vor ba ro va puo sie thashücie. Choir kia ba. Nie pezie ba la ler vi. Kiya la pesikeshü, Eno Mezhüsezo Metsülho mu Jiesekhonuo unie nuopfü Seyiekhrienuo Metsülho mu Mhalelhoulie Kedicü, Dosüzha 12 nhie ba 12 ki Meriema Yasau ki nunu kemesa kiya chütuoya. Enoli Kepebinuo Kire mu late Pelhouliezhü unie nuou, Eno Keduoneizo Kire mu Enoli Akru Kire mu late Neisizolie unie nuopfü Eli Keneitsinuo Kire, Dosüzha 12 nhie khinhieluo ba 12 ki nko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya, pete bu kiya chütuo kezhü kikruko la cha ba nu nieko ki chashüyawe. Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, ETC Jorhat nu Spiritual Retreat ndu mu thie kehou kebau nu Niepuu zapu chü ba kecha nu puo zapuko la cha ba nu pete ki chashüya. Lietho kedi kelikeshü se kepesishüya. Tsie mhodzü Khedileshüki nu chaplain chükevor, Enoli Viphretuonuo Sorhie bu associate pastor chü di khriesarüko Junior C mu Senior C ko mehotatuo. Kinyi keseu chükevor, Eno Khriezosielie Belho bu assistant pastor chü di khriesarü kemedzüko petu di uko mehotuo. Dosüzha 13 vorkezhü zatsi nhie, thenuko kehoutaketuo pie thenuko tsüphrü pete pesishüya. Vorkezhü zatsi nhie thenuko kehoutaketuo se thenuko pesishüya, kehou tei thehiesie ba se, pete bu sürho ba di kerüsuo nu vor kepekrocie di kieshüyawe. Tsie kijü nu rei mu India nu rei COVID-19 thepeu puo shierei miemie la bate, süla pete rei uthuo u ki rei phre mu kitiekinu rei Ukepenuopfü ki u mezhie melo phre ba nu pete ki chashüya. Vorkezhü za Dosüzha 15 zü thepeu puo shierei miemie kezhü la u seyieu rei mu kijüu la Niepuu ki u mezhie melotuo. Pete bu vi mu sürho ba di vor kepekrocie di kieshüyawe, kecha kehou tei ba 5. Vorkezhü Niepuu za du, Enoli Viphretuonuo Sorhie associate pastor bu Niepuu die se zhapu chüshütuo. Zhapu pete la Niepuu ki kekhro cha ba mu la vor kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Zhapu tsali kenie bu kesieso di puotei se lalietuo. Kerieu liro Junior C tsali kemeza hudo mu kenieu liro mission rüve chükelie kro bu kelishütuo. Zhapu tsali hanie hasiu nu Niepuu die se kezashüketuo, kepethau Vipralhou bu puo bu puotei se lalie ituo we, kesieso di puotei selie rei vi. Kijü pete Jisu vie we sü puo keyietuo, puo kijü chazou mu dzü kezhako rei tsocie. Kijü pete Jisu vie pete puo rüsuotuo, chapfü cha pete nu Jisu za pushücie. Kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dielie kevi hau silie. Jisu krus-u pie sielie, puo pfhe lau pielie. Kijü pete nu puo za pulie kemochie. Kijü pete nu mu nuolu peteko bu rei, Jisu zie u khrülie, kekhrie la u kielie. Kijü pete Jisu vie, u unie ta hiecie, krus-u kuolietuo zotuo, sünie u nei pituo. Kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dielie kevi hau silie. Jisu krus nu pie sielie, puo pfhe la u pielie, kijü pete nu puo za pulie kemochie. Kijü penyü ketuo la tuoshülie nu thate, dieliekevi za shülie, mia ngukelie keki. Jisu za se tuoshülie, puo pfhe la u shülie, Jisu la nu kegeizhie, kepele kuolietuo, kijü pete, kijü pete, kijü pete bu dieliekevi hau silie, Jisu krus nu pie sielie, puo pfhe la u pielie, kijü pete nu puo za pulie kemochie. Puotei kevi hau ngukelie la kethezie kepezie pie, u chü rheikeshü Kepenuopfü Jihova u rhakelie, Jisu Khrista tshe mu puo thezieyawe. Nko voketa teicieu puotei re phi, thepe theruo kechü kenyü re phi di, uko thedzü zi thedzüku phi di, teicie puo pevolie di Kepenuopfü kekhrie ngukemezhieu, uko rüguo rükhie khruohi pekru kela se tuo di uko bu vi shürho di, la par teicie kesa puo prakelie, uko kehoupuorei kethezie kepezie pie Ukepenuopfü tsüshüwe, puo tsheshüwe, puo thezie shüwe. Tsiedo themia kekra vor di Kepenuopfü rüsuo keba la, Kepenuopfü tshe mu puo thezie. Kepenuopfü bu u nuonuo puo kepelemiako u nei di puo kitie za nu lerkelie, puo kipfhü khro vor bakelie, japie kelhou kerheiro ruopfü pete tsücie. Khinhie kehou keseu pukeshü kemhie di tsiedo nko kehou bahurei u nuou Kevidzenyü Mere puo teicie pengou puo mese nko kehou nu associate pastor chü vor. Puo lietho chü pedzeyakezha nu, kedi Shalom Bible Seminary puo kekhruohi se morosuo di puo bu teicie kenie puo mese part time se di kepetha chü uko khruohi vor. Derei uko teicie kesa parkelie, teicie 2022 tei hanunu puo bu puotei pete pie nko Bible Seminary khruohicie di leshü thupie nko Khedi Baptist kehou tsü. Krüde kehou mha hauha kepu kerüchü vo di uko nei di puo lietho khashütuo di kepfhekholie. Nko Angamimia Baptist Church Council uko project kekreicü kekra ba, di süko donu Shalom Bible Seminary hauha nko Angamimia la uko leshüki kezha mu kemeyietho puo. Uko kijü nu rübei mo. Derei tsie uko leshüki hauha Asia pete nu Asian Theological Association khro keba Bible College kebako donu uko leshüki hau rei se kevitho puo, kemeyietho puo di uko leshüki hauha meyie phi parta zhie. Mu süla India nunu rübei mo di uko leshüki hanu ha cie thechü kekrei ra seyie kekrei vor di uko leshüki hanu phrü phikecü chü parta zhie. Nko India nunu rübei zo mo di Nepal nunu rei Süsie, Burma nu rei, Myanmar nu rei, Thailand nu rei, haidi leshü kephrünuomia kijü lukia kinu seyie kekreikecü vor di uko leshüki hanu ha phrükecü, mehoukecü, puo reputation hauha bakecü la, hau mengu di vor di uko leshüki hanu ha pfhü mu phrüphikecü süsü chü vorta zhie. Nko kehou kemengu mu kecha puo liro, nko Khedi Baptist kehou hauha kehou kephichüthou hau nunu uko nuonuo themia huo bu pa di puo cha kemeya nu, puo cha kezha nu, mhatho kezha kemeyie, puo cha kemeya hiekecü nu, pfükelie hauha, thepie pfükelie, mhachükelie hauha, merü mengu di kecha chü vor, mu sükemhie di Kepenuopfü japie uko tsü di thie uko nuonuo puo, uko donu u leshü mhasi kevi kenei puo uko nuonuo puo bu pa di, nko leshüki kemeyietho kevitho hakecü puo nu mhachülietuo zhükecü la, nko kehou pete u nei mu Kepenuopfü tshe mu thezie bawe. Cha kemeya nu pa liro, theja rei kru pekra u kehou nu vorlieya, u rüna nu vorlieya, süla u themia, u nuonuo bu pa di mha kezha kerükrie kemeya, cha kezha kemeyako nu mhachü volie, mu hako geinu uko bu rei theja ngulie mu mia bu rei uko kelhou geinu, uko ramia geinu rei, u kehou geinu rei theja ngu sakelie chücie. Mu tsiedo khinhie uko kehou keseu pukeshü kemhie di, u ramia hau khrü za 17 ki puta mazü, u ramia rüzhütuo zhie. Mu sü medzi di uko ramia thinuo kehoupuorei u khriesarü ketso kezhü se di, u nei di keze rüzhütuo di dozü phre ba. Thiedzü u ramia krütamiako u khriesarü ketso kezhülie di, uko bu sie di rüzhü pie kepekie, thetsa thebieko chü, mu sidi keze kesikelie, keperokelie, keze khrietho chükelie, mu sü geinu u ramia keze kenou rhekecü, keze puo kechü hauha chü kemetilieketuo la, uko kehoumia, khriesarümiako bu rüzhükecü hauha chü vorshü. Rüna kehoupuorei, seyie kehoupuorei, puo kenei, puo nou kemvü, puo kethepfushü, puo khriesarü we. Rüna kehoupuorei, seyie kehoupuorei, puo khriesarü sü, puo kekuo, puo kethepfu, mu puo ziviu sü, puo khriesarü we. Kepenuopfü bu japie u ramia tsü di, u khriesarüko bu keze vor keze kese kengu di, rüzhü kezivi pie kepekie, keze khrietho chülie, kenou si salie, kenou rhe salie, mu sidi uko ramia bu rei uko mhokuo, uko zivi ha rei chü penei pekrashü mu, hau geinu Ukepenuopfü rei penuo sakelie, Ukepenuopfü rei theja pfü sakelie, menuo sakelie, rüna kevi puo chüliecie. Mia puo bu nu rei zazhü zazü lho mezhieketa chü moketuo la, uko nuonuoko la keze kecha chü ba khe. Tsiedo u thinuomia, puochatsuomia, khriesarüko vor di keze di uko Kepenuopfü tshe thezie rüsuokeba la, u nei we. Kepenuopfü bu japie peteko tsücie. Mu uko Khedi Baptist kehou sü, u kehoumia pete kehou ho. Mu süla u thuo kehou puo nu tuo zo shierei, u cha, u ba u chü kekreikecü puo nu tuo zo shierei, kehouki puorei, uko Khedi kehou sü kehoumia kehou kecü la, kehouki puorei keze vor di Kepenuopfü tshecie theziecie mu, Ukepenuopfü rüsuocie. Kehouki puorei nieko bu la vor di kepekrocie kecü süsü rei khapie nieko pesishüya. Tsiedo a zapu chüshü nyü thakecü liro khinhie nko associate pastor nie Kethosenuo mu A phre unie, Ketholeshü Keweu rei mu Kesau nu rei Ezekiel mu Rommiako leshü nu phrü menuo pie uko ze kezashüwate süla a phrü la lielho. Di tsü geinu uko mhatsa puo kenie rei kepushünyü siro hieko ciu va. Hieko cikinu sier di mia thetha tsali chükeshü tsüko liro hieko rüve Arunachal Pradesh nu kho December 26 nunu 30 ketso hieko rüve kho di uko mission lie survey chükecü mhatho nu vo mu sidi vo di mia kijü rei ngushü, mia themia seyie kekreikecüko rei ngushü keseshü di mha u chie pfükelie u rüchükeshü süko rei se di tsa puo kenie pie kezashünyü tha. Rüve tuo mia rüna nu vo di uko nuonuo tuo ko ze kese kengukelie. Lelievinuo, Kesiezie, Khriekesonuo, Liezietsu, Neisier, Liezietsu, siro Vizovolie, Khromo, puo kikru, Neisier rei puo kimia puo nuonuo. Vo di mia ra, mia donu, mia ze puo mu puo chü di lhou pu di mhachükeba, mu Ukepenuopfü zapu chükeba, vo uko ze kese kengushükecü. U chü pekuo thor, u chü kethepfu thor mu u nei thorkecü theja süsü rei ngukesashüwe. Uko dieliekeviu, uko kijü hanu ha vorkelie thedze leshü liro, teicie 1879 teiki ha, Americamia missionary Reverend C.D. King kecü puo u ra vor. Mu puo vor di u ra mhachü tha di, u Angamimia mia die bu puo dzie nunu dzülu pfülie, mu dzülu pfülie kerie, u ramia kro puo liro Lhousietsü, Sieliezü, mu themia kekrei kenie sa. Mu uko teicie 1885 nunu, Kepenuopfü dieliekevi hau sikelie sie vor di tsie thie ha ketso, uko Khedi kehou, uko tsüphrü, dzülu pfülie kerietho, Sieliezü geinu uko phrü vor liro teicie 137-u par bate. Leshü liro sü, uko liro teicie 137 Kepenuopfü dieliekeviu sikelie puotei site, Aomia liro tsie thie teicie 150 tatuo shie. Mu sü le vo sü liro sü themia phou sorou nu lhou bate Kepenuopfü dieliekeviu sikelie u Nagamia mu uko dze leshü liro. Mu süla puotei süko sü leshü liro puotei cha phite themia phou sorou lhou vorketa sü. U ramia dze leshü liro thiedzü dieliekeviu kevor mhodzü ketho sikemo sü uko rei terhuomia prei di terhuomia nei chü di lhou vor. Mu bahurei uko u krü u tsanuo dze se hako ha kepu vo liro Kepenuopfü Jisu Khrista dze sikemo sü terhuomia, temi ruotshe keshü di rhuolo morei mecie mo sü kesiamia rhute. Hako ha prei di doni chü di uko nei chü di uko khunuo rei pie u sie rei sü natsü nanyü kekreikecüko süko sü chü di uko nei chü di süko prei di lhou vorkecü dze süsü kepuya. Mu hateiki ha themia mhadzü phi, tsopfü phi, kechükenyü rei kra, kesiakejü rei kra, mu sidi themia lhou kemezhie phi, u dzüzi phi, u dzüku phi di lhou vorkecü dze si. Derei situo di Americamia missionaryko dieliekevi hauha se vor di uko tsoshü u krü puo tsanuoko Jisu Khrista dze süsü sishü di sü pelelie mu liepie u vie chülie mu sünunu kepele kelhou sünu sü lerlie. Mu süla u ramia kepele Khristamia, Jisu Khrista peleketako se nanyü kesau kepeleko di u ramia sikecü puya. Mu nanyü kesa puo vorketa la u ramia hateiki ha pfutsa nanu lhou pekratuo zo. Mu süla nanyü kesa puo vorte mu uko kebua di sie Khristanmia chüketako, Jisu Khrista peleketako bu uko keze, u ra keze rüna chü baketuo hauha uko medo mo di uko kenie kecü di uko huaketuo, uko bu rüna kesa Tshetaketuo shikecü kepu parta. Derei hatei nu u ramia, mha kelemiako, mha kesimiako, kepu vo di di, haidi, leshü kesimiako, mia dze mia vo vü siketako, u ramia hako hua liro, uko lhoulie si motatuo, mu sita ro u kehuimia, uko katatie, uko lhoulie si motatie, thejapfü motatie, di sü kepu vo di kehomiako, Khrista peleketako, huo mo di uko bu keze, puo chü di balalie si, mu sidi, uko thie ketso hai di, keze, kehuimia, rüna puo chü di, Ukepenuopfü thejako se di, haco thede puo theja se di lhou vor zhüwe. Missionarymiako, Americamia missionarymiako vor di uko donu lhou. Dieliekeviu pie uko petha, mu uko khruohi. Themia mha dzütsopfü, mesa sashü mo, lhoulie si mokecü la nu, Americamiako ha uko donu kechü kenyü kesia kejü hako mhieko rükra phikecü la, daru hako se vor di uko theketa, kelhou do, mhatho mhachü chükelie, mesa mesa di lhou sikelie, mu mia dze mia vo vü si di lhoukelie, thezo kevi hako khapie u themia pethashü mu sü geinu themia shürho parta, menuo di lhouta, lhou silieta, mu sü geinu themia shürho parta mu mhanyi parta. Mu süla keriemiako, Khristamia nanyü se keshürho nanyü mu mhanyikelie nanyü di süsü rei puya se mu hauha ketho tuo zo. Uko kelhou dze hauha rükrashü liro, Americamia missionaryko dieliekevi hau se vor di u Nagamia tsükeshü uko dze si di vor mo si. Ukoe dieliekeviu se vor di seyie puo vor di hatsatie Shanmia kecü seyie puo tuoyakecü dze sü si, mu sidi dieliekevi se vor di Shanmia seyieu tsütuo di vor shi. Derei Americamia missionarykoe vorkecü teiki vor di Nagamia lhoutuokecü uko ngulieta, mu sidi uko donu ba di uko se lhou mu sidi mhachü di si vor mu sidi dieliekeviu pie uko tsüshü. Mu sidi uko donu mhachütuo di ukoe nu lata. Mu sidi dieliekevi se vor di u Nagamia tsüwa, mu dieliekeviu vo di Shanmia seyie hauha tsülie mo di lata si. Mhanu Americamia dieliekevi hauha se vor di u Nagamia tsü mo liro, u ramia tsolie mo liro, uko thie zo shierei, themia kekratsa, pfutsa nanu lhou di u dzü zi, u dzüku, mu mhadzü tsopfü phi di lhoulie si mo phi di lhou kemezhie phi di lhou ba zotuo. Themia huo Hindumia rei chü di lhoutuotatuo. Themia huo Buddhistmia rei chü di lhoutuotatuo. Derei Kepenuopfü uko khriekecü la nu Americamia missionaryko bu dieliekeviu se vor di uko tsoshü mu sidi uko bu thie theja ha co ha thede puo ngulie di lhourü, lhou ketheguo, u nei u nou mvü mu u siedze rei kechachie kerhei, u siedze ha rei pie u vie chü di u nei u nou mvü u nou thepfu di lhoutuo we. Thie u khie u mho keba seyieko dze mehoshü liro, Khrista siliekemoko, dieliekeviu pieliekemoko, Assamesemiako, Manipurimiko, morei u zanuomia Arunachal Pradeshko mehoshü phi. Dieliekeviu vo kemo la themia kekra, Manipurimiko, Meiteiko, thie rei Hindumia chü ba zo. Assamesemiako, thie rei kekra tsatie Hindumia chü ba zo. Kho di Arunachal Pradeshko, uko nanyü kewe puo liro Donyi Polo siya si. Mu Donyi Polo sü nieki mu khrü rüsuoyakezha nanyü shi, süsie animism. U krü pfutsa na rhei nunu rüsuokecü nanyü chükecü shikecü chüya. Mu haidi thie kepelemia tsa phi, mu hakoha uko rüve vo di Jihova uko kelhou mehoshükecü, mhadzü phi, tsopfü phi, leshü mhasi rei tsa se, mu sidi lhoulie si mo phi bakecü süsü ngu. Süla vo di uko ngushü di, uko rei dieliekeviu vor uko tsolie mocü sie uko rei mia tha haikecü puo nu lhou ba zotie kecü süsü le. Nko kehou teicie 2010 cie, kehou teicie 125 phichüketa teiu nu, uko thenyi nyi mo sidi tsünu kehou, Khedi kehoue nu, nko Americamia dieliekeviu se vo di Shamia tsütuo tuo, vo uko tsolie mota, se vor di uko tsüshüwa di lata. Mu sikecü la uko thie Khedi kehou ha dieliekevi hau se vo di Shamia seyieu ki pu la morosuolie di die sikecü puo kepu pie shü. Mu sü medzi di uko teicie 2010 cie kho di Arunachal nu Mishmimia seyieu donu Lohit District nu Lohit English School leshüki hakecü puo pesielie. Uko teicie 10 tsilie di teicie 5 uko khruohi sa votuo di uko MOU hauha chüliete. Nko kho di leshüki hanu ha mhachü ba, mu sidi uko nuonuoko kether di kho di leshüki hanu missionary teacher chü, chazou pa di dieliekeviu se di zapu chü. Mu hai vokecü nu, uko kho di Arunachal nu, uko seyieu, seyie kekreikecü kekra bakecü silie. Mu süko donu seyie Thai, Shanmia seyieu rei vo di hanu ha lhouphi bakecü dze süsü silie. Mu süla uko kehoue Shanmia la mhachütuo di dieliekeviu se vo di uko ki zapu chütuo di kepukeshü kemhie di, uko kho di Arunachal nu rüve rühou di seyie hakoha dze ketso mu uko pfhü uko ze kese kengukecü süsü chü vo. Bahurei uko nuo vi zo volie khro mo. Puo teicie 3 kho di tsünu mhachü bate mu sidi rüve lukia ki vo di seyie hakoha pfhü mu uko ze kese kengu vokecü süsü chü mu sünunu kho di peso tsatie Shanmia, Tai, Khamti, mu hakoha liro Shanmia seyie shi, hakoha lhouphi bakecü süsü silie mu süla uko kho di seyie hako donu mhachütuo di uko süsü kepulie. Uko nuo puo Nishir puo kikru ze kho di cie mhodzü Lohit leshükiu nu puo headmaster rei chü vor, mu puo la kerta di puo la kho di tsünu lietho chünyükecü la nu puo bu rei cie kho di Lohit nu leshükiu nu pie puo base di rüve lukia ki vo di seyie hakoha dze si pesü salieketuo la mu uko donu zapu chüketuo la mha hakoha chü vo zhü. Mu sidi hieko Jihova uko nuonuoko kho di mhachü ba mu süla uko kehou hanunu mia kro puo kho di lieko rei mehoshü themiako rei ze kesishü mu sidi kikemhie di mhachü volie vi shikecü uko süsü krüde kehou nunu rülie di hieko mia thetha keze kho di rüve kho di uko ze rüve rüveko chü di thechü kerei tsüko nu meho vo mu hieko kho di Lohit nu uko leshükiu nu rei kepethako rei liethoko rei ze keseshü Namsai nu pa di vi zo volie puo kikru vi zo volie ro kho di tsünu khenu kelhoumia pfü puo lielie di vo di mia donu mhachü bate mu puo cie Namsai nu town nu süsie phi di Dayon, phi di Changlang district tsatie, Chakmako, Simphosko, Kachin yakezha, morei phi di town tsatie, Tai Khamti, hakoha liro Shan seyie kereikecü ba phikecü hako donu, puo cie vo di hako donu mhachü ba. Mu sükemhie di hieko thechü kekreikecü Medo nu rei, Wakro nu rei, Roing hako nu rei vo di hieko thechü hako rei mehoshü mia ze keseshü, mia ramia ze keseshü mu ABCC kho di kehouki chüpie keba uko mhatho tsükecü rei mehoshü. Hieko khokecü teiki, hieko phi di Changlang tsatie, phi di Doyang, Dayong tsatie phikecü nu phi di Chakmamia seyie hakoha ze keseshü mu phi tsünu kehouki puo ba. Church of Christ. Kehouki hayo ha liro Americamia missionary puo vor di uko khruohishü di lata shi, di uko keze si mota shi, tsie kehouki hayo hanu ha uko mia 10 ki puo, mia 13 ki puo kehoulieya shi, kikru 45 ki puo vor di kepekrolieya shi. Mu Chakmamia hako liro uko Bangladesh tsatie nu vor di hanu lhoutuota shi. Uko nuolhou mia lakh 1 mese baya shi. Mu uko liro kepekru phi di lhou baya. Uko pastor chükebau liro tsie mhodzü puoe nu Buddhist mia monk chü. Si vor di Khrista dieliekevi dze hau ha silieketa sie puo Christianmia chülieta mu sidi puo thuo kehouki nu pastor chü ba. Kehouki nu pastor chü ba di puo keza rei pie mo. Uko dzütso pfükecü la nu pastorko keza rei chü mo. Mu sükemhie di hieko la phir di, Dayong hau khie zatie Dayong township hau liro tsie mhodzü uko Symphos-ko Kachin hako ha pesiekeshü town shi. Derei uko rüna, uko township hau ha kijüko mhako ze pie, Chakmako tsüwa mu sidi uko thuo rüdi la phir di uko ciekinu town kesa puo pesie sie. Mu hanu ha uko Symphoko Kachin mia uko donu kedi puo baya si. Kedi ketho liro siata mu süla puo siezeu bu tsie puo sünu kedi chü ba shi. Mu sidi hieko bu vo di puo ze, hieko ze kesenyü ba shi la hieko puo kinu vo di hieko keze kehou pecha phishü. Uko kelhou mehoshü liro mhadzü phi, tsopfhü phi, mu uko pete khrü Buddhistmia. Mu hieko vokecü teiki hieko puo dze siliekecü, puoe leshü phrü pevi phikelie themia puo te. MA Political Science chülieta shi, puo Pol Science nu honours chülie mu postgraduate MA Political Science chülieta shi. Mu sidi tsie uko kediu rhei nunu baya. Puo liro puo nou kenyütho puo, süsü puo vision puo bakecü liro puo themia la puo nou nyütho liro tsie siekelhoumiako ha uko leshükhu tsüko rei phrüshi thushikecü tsütsü si mota zhü shi. Süsie uko die rei pulie si mota zhü, mia ze kerei lhou thorta zhükecü la. Süla puo puo nou kenyütho liro puo themiako bu uko die phrüshi lakelie, uko die pu lakelie, uko die tsüko tsü thusi lakelie, uko literature mu uko language hauha la puo nounyü se di süsü puo mhachü baya. La puo Buddhistmia puo zo. Derei puoe no uko seyieu Kachin Baptist Convention, KBC shicü puo ba mu, uko convention hau liro India nu Myanmar, Burma mu Thailand hako ha uko keperokecü uko Baptist Convention hakecü krotho kezha puo baya. Mu hauha voketa teicie nu vo di Myanmar nu kehou. Süla puo Buddhistmia zo derei Christianmiako ze di ta ra hu tuota. Puo kelieu liro puoe uko die hauha, uko literature hako ha jüta zhükecü la, uko die hauha khapie u themia petha lakelie mu uko kepero lakelie mu sidi keze puo chü lakelie kemengu hanunu mhachütuo shi. Mu süla hieko keze kerüchü ba di hieko a puo ki, no nieko literature mu nieko language la no nounyü welie no Christianmia chütacie. No Christianmia chüketa sie church we agency kevitho sü u die mu u leshü mhasi hako ha rüguolieketuo mu a khapie u nuonuoko siekelhoumiako pethalieketuo we Khristamia chüta, mu sidi kepelemia chüketa sie, kehoukiko nunu no hau khapie themia pethe pethaliekevi kemeyietho sü zo ho. Süla no kehoumia chüta morosuo di a puo chieshü, puorei puo nei phi ba mu vi zo volie unie kepero phi mu puo vi zo volie ki kedi vi di mha puo pu baya se. Kerü kezha zo zorei puo tha rüdita zo le. Kerü kezha zo sirei dzükru kezha zo rei puo zhü rüdita zo le di kedi vi kezhü sikecü puo unie kepu ba si. Mu süla themia hauha, u kedipie Khristamia chülieketa sie, puo Jisu Khrista pelelieketa sie, puo seyieu pete Khristamia chütaliekevi tsütsü ngushü. Hieko vokecü teiki, hieko vizo volie, hieko ki mhau pushü di, vo liro zasie puorei chüshü tse vituo le, di süsü pushü la, hieko kerüchülie di, rüka 100, puo kecü, rüka 100 no tuo, a 16 phrülie mu shi di, hieko vokecü teiki, hieko Nagamia seyie 16 ba, la seyie 16 za nunu rüka 1160, hako ha khapie thie, nieko Kachimia, Simfosko tsüshüyawe, kediu tsüshüyawe. Mu puotsau liro uko thie nu keze khrietho chüte ho. Tsü sü zasi sü khapie, nieko tsüshü ho di, a khapie puo tsüshü zü uko rükrei mekhu se vor di sa nu pielie di. Puo nei se mu süsü puo la meaningful se, puotsa nei se mu uko tsü se peza se. Mu shi di puo seyie donu krütamia phichümia kecü uko mia die pengou kie se vor di hieko thedze kekra kepu mu shi di hieko nei philie mu. Hieko vokecü la, puorei puo nei se di ba hurei a pfhelie hienie phichümia kecü la, hienie rhu se sü, hienie ketso sü, uko tupi mu uko likho tsü khapie, hienie ketso sü di, hieko keze hieko nei phi di lalie. Hieko haidi rühou, zha se die rühou vokecü nu, phi di, Changlang zatie nu rühi la se kekrei zatie, Medo, Wakro, Roing zatie vo, mu vo di, Medo nu. Thie, vo di tsütsatie liro Shanmia seyieu lhou pekratuo si. Mu, Tai, Khamti tsüko tsü lhou pekratuo si. Mu hieko si vokecü nu Medo nu Chakhesangmia puo vo di kehouki chülie di, tsünu Adivasimia pfü puo lielie di pastor chü ba di puo ze keseshü, süsie nhie hieko rühou. Roing zatie, uko rüna kewetho yo puo ta si. Uko vo di sü kinu rühou vo di, puo kehou nu krütamiako rei ze ba di, hieko keze fellowship rei keze kehourlie mu uko kecü kekrei chü ba di hieko keze, kecü kekrei chülie di hieko nei phi. Mu uko dze ketsoshükecü, hau nu Roing nu pastor chükebau, puorei a rei cie mhodzü liro, hieko nanyü Donyi Polo a hanu ha priest chü vorlie, a rei nanyü kesemia chü vorlie, derei a nanyü sü tsü khawata di a Khrista pelete sita di a thie pastor chü bate ho. Mu uko dze pukeshü kemhie di uko Donyi Polo ha liro niaki mu khrüsuo kecü nanyü süsü chüya si. Mu sidi hieko vo di uko ze keseshü mu sidi hieko nei se di süsü lalie mu sidi hieko süsie nhie Tezu nu vorlie, Tezu nu vorlie di hieko vorkelie sie uko nuonuoko kepethamiako kho di tsünu leshüki nu kebako rei ze keseshü thevatie kedi cie mhodzü Arunachalmia khriesamia puo Tugaso vor di uko Shalom Bible Seminary nu puo tsünunu BTh chülie di cie vo di tsünu thepie kezapfü bate. Cithie teicie April hau khrü sie puo Arunachal nu uko General Secretary thepie kekhotho tsüsü pfütatuo shi. Vo di tsü kikru ze keseshü mu sidi hieko peso pevi phishü. Uko donunu hieko peheshü, thepfü chashü, mithun chapie ba di hieko tsü mu uko zonunu khutie perüpie ball ha thede shülie di hieko bu tsü tsürei hi tsü mu sidi hieko tsü kethego selie. Hieko bu tsüzhü uko Mishmimia traditional ki nu zhütuo di hieko ze kho di tourist department-e ki chüpie keba kerie mu zogapie ki chükecü mu kerie pie sadze mu sidi hieko bu vo di sikecü puo nu zhü. Hieko ze ketuo hieko pelepfünie unie dzükuta di leshüki nu kete, kedi hieko nuonuoko ze zhüte mu hieko thepfuko mu driver kenie sa di hieko mia thetha. Tsünu ki tsünu zhü mu u nei phi. Hieko zhütatuo di sü vokelie sü teizi merü ler mu Vor di hio kikhera meseruko sü vor di ruopie kecie pie kemerie shülie. Tehieko ruopie kemerie salie. Geza ba ze tekhra tsüko rei mo tsü sa par di. Hieko sü, puo zhü cütuo cü mu sü khunuoko sü ruo bu rünya shülie di. Tsükemhieko rei sia mota tsü, tsüko tsü rünyü sü tsü u nei thor zo. Mu khise rei la shierlie tse mtha si di khunuo tsüko sü ruo bu rünya shü di, hieko vo di, tsüko rei rünyü sü, sishü di, u nei phi. Vo di uko rüna meho rüpfü ci vokecü mhakro puo lekesashükecü. Uko phi di Namsai nu ha seyie kekreikecü ba se vi zo volie ba nu. Tai Khamtiko Assameseko rei vo ba phi, thelhi chü phi ba, sie Singphosko, Kachinko, Chakmasko, mu hai di uko themia kekra ba, mu nanyü kekra tsatie liro Buddhistmia, Buddhist nanyü hauha meji. Derei uko donu cie kepelemia hauha parta zo mu, lie hauha mehoshükecü mezhütakecü kemhie. Puothuo kekra tsatie Buddhistmia nanyü meji ba, uko thuo Donyi Polo nanyü hau meji ba, animism hau meji ba zo shierei, Christianmia chüta nyükecü tsütsü uko dodzü pfü baketa tsütsü ngu. Süla uko kho di hanu ha mhachütuokecü sie mission field, mission lie za seshüketa, kehou za sekecü partaliekevi, sikecü kro puo ngushüwe. Mu süla uko kecha chü ba di Kepenuopfü bu uko khroshü di uko kho di hanu ha mha kezha chü voliekevi süsü ngushü. Mu sükemhie di phi di uko cie Nisier rüna 20-30ko donu rüve mo, rühou meho vo zokecü hieko tsütsatie phi, mu tsüko nu rei vo zü, mu tsatie liro Tai Khamti tse mhieko tsü Shan seyieu lhou pekra, mu uko lhou kepekrulie shi mo. Uko kijü meya thor, uko kijü vi thor. Mu themia lhoukecü, ki puo vo di ketsa donu haki ba liro, ki puo la va hanu ba, puo hanu ba, puo vo puo sia di ba, keze rüna chü di kepekru di lhou bakecü tsütsü uko tsütsü chülie shi mo lu keki. Derei uko kijü sü vi thor, uko kijü pete sü valley, kijü mezhü thor. Mu uko rünuo tsütsü kro thor zhü. Mu kro thor zhükecü puotsa sü liro, uko thayie li sü shierei, thayieko sü vi pie kemeyie, vi thor zo. Uko sühuo kehora puo vor rei sühuo kemo ha, ciki kra thor ba, chakhie, sidi, rie pie ze bakecü. Dze puo zo shierei kemerieu ra tsatie liro sü dze puo, cicü puo zo rüka 6-7 ta tuo derei uko rüka 100 zo. Mu sidi uko kijü vi thor derei lie cielie shi mo, tezie chülie shi mo, ganya gara tsütsü lielie shi mo. Uko rüko mehoshü liro kerü vi thor, dzü vi thor. Mu uko kijü sü petepie lie cietuo tsü shie. Ganya gara nhasi ronieko lietuo shie. Arunachal ha India nu large scale agri-based industry chütuo shie. Mha keneitho kijü puo chütaliekevi shikecü ngu. Derei uko cie lhoulie shi mo thor ba zo. Mu uko vo di uko donunu, dieliekeviu se vo di uko tsüshü, uko pethashü kelhou dopie, uko pethashülie tsü shie Arunachal ha. Kepele tsatie rei uko rüna kezha puo seyie kezha puo chü partatuo. Kijü nu kelhou, kinyi kelhou zo zo shierei hauha vi se partaliekevi süsü ngushü. Thie uko kedipuo la di, khedi kehou u di seyie chükecü puo la uko nunyü uko nu metsa thorta ga liro puotsa kejü nu. Khinhie pukeshü kemhie thiedzü Americamia seyieu dieliekeviu se vor di uko tsü, uko tsoshükecü, uko dze shi mo. Shamia seyieu la se vor zo. Vor di uko ze kesekelie la uko bu dieliekeviu pielie di lata. Uko dieliekeviu ngulie di thie theja haco ha thede puo ngu di lhourü lhou kethego mu mia kekra bu rei uko mehou mengukecü rüna seyie shikecü puo chü ba. Derei thie seyie hako ha mehoshü liro, thie rei dzü phi, tsopfhü phi mu lhou pesie phituo. La a uthuo kengu puo, Seyie hakoha thie vor di uko tha hauha tsoketuo ketsatho nu teicie 50 kemo shie vor di uko tsolie lho. Mu süla uko dieliekevi hauha se vo di Shamia seyieu puo khie puo mho keba, puo thuo Chakmako zo shierei, Karenko zo shierei, morei seyie kekrei zo shierei, Tai Khamti hakoha ki zapu chüketuo hauha uko za uko mese tuota zo. Mu uko kho di hanu ha mhachülie liro puo potentialities, puo cha hauha meya paliekevi liro, kho di thechü rüna haki hako liro, Burma tsatie, Myanmar tsatie rei se kezanuoto, kepenuo tei. Sie kho di peso tsatie liro Yunnan Province, Chinamia ze kepenuo tei. Chinamia cie melieta ha tsatie ler di ze Indiamia bu u nei mo phi baya. Mu uko cie di seyiemia kepero kepekro chü vado vado. Burma tsatie nu rei ler, hatie nu rei pa. China nunu rei ler, ha tsatie nu rei China nu pa chü, uko yie we cie di kepero kepekro kecü süsü chü ba shi. Süla uko kho di hakecü puo nu thechü, hakecü puo nu mhachülie zü sie countries se la mhachüliekevi, uko la thechü strategic point kezha puo kecü süsü le. Uko chako mhoshü liro border tsatie tsü la, uko chako sü vi thor zo. Uko kijü vi mu chako sü mezhü thor zo. Sidi za teta situo shie mhapuorei u nie lhoketa shikecü ba mo. Mu sidi cha vi thor süla, a thuo ba di ha u kehou nu khriesa rüko gari kere puo keshücie di uko vor di car expedition puo chü di rühou di mia rüna rei mo sü, uko lie rei mo sü, vor di hako nu rühou shü tse vi tuo nhie zü sikecü puorei le ba cha vi thor zo. Mu uko rüko dzüko sü crystal clear, mesa pu dzüko rei vi thor zo mu süla mha uko cie zo shierei uko kelhou mha vo di uko bie perhu wa kemo hauha cierei uko mesa se di lhou bakecü süsü rei ngushüwe. Mu uko kho di hanu ha mhachülie mowe tsüsie thie ba hurei BJP government-e Arunachal nu uko mhachü pezhaketuo, hakoha bie kedi pie uko bu Hindumia chütaketuo thedo kekra chü bakecü süsü ngu. Hieko rühou tuo kecü ki poster puo dapie ba mu süsü pfhelie rheilie di kezapie hieko tsü. Indigenous religions tsüko la kehou puo keseshü mu cie BJPko hau chü se ba shi. Sidi uko la camp hako organize shü, uko la kehou hako pesieshü, uko la nu di puotsana kezeko kehouki sidi kehouki chüpie uko tsü ba shi. Hindi se ler di uko leshüki peteko nu pethata. Hindumia zoko se ler di uko pethata. Mu sidi uko tesüpie puothuo animism shierei Donyi Polo, nanyü medziekezha hakoha rei, hako rei pete se Hindumia di uko tesüpie cie di uko ze camp chükecü hauha chü ba süla. Uko ketho dieliekevi hau se vo di uko tsoshü mo tsü sie thie BJP government-e hakoha bie kedi pie uko bu Hindumia chüketuo thedo kekreikecü kekra rei süsü chü bakecü süsü si mu ngushü. Mu süla thie uko thiedzü Americamia dieliekevi hauha se vor di uko tsoshü di uko bu Kepenuopfü kekhrie theja hacho thede puo si mu ngukelie kemhie di thie uko rei dieliekevi hauha se vo di seyie hakoha Ukepenuopfü kekhrie dze sikemo, kelakelie dze sikemo, u sie dze sikemo, uko hakoha ki zapu chükeshü hauha uko mese tuotatuo we. Uko tsiedo khinhie uko ketholeshü phrükeshü nieko pastor nie phrükeshü kemhie di Ezekiel 33:1 nunu 6 nu thupie ketuo kemhie. Khunhie puo Ukepenuopfü kijü hauha ketsotuo. Mu kijü hauha ketsokecü ki puo zhiecha ketseshütuo, mu zhiecha ketseshü di vor di rüna seyie kijü hanu vor di puo pelekemo süko sü pekawatuo, süko dukhriwatuo. Puo pelekebako kelalietuo, perheilietuo kecü süsü pushü. Mu Kepenuopfü die hanu ha pukeshü kemhie di, Ezekiel-e se a n bu rükhu, Israelmia la rükhu n pethoshüwate ho. Mu süla rükhu we kemichie kepeka vorzhükecü hauha se vo di themiako ki pushülie mota liro, themiako uko kesuo kephouma nunu siatatuo, katatuo. Derei siaketako, kaketako, Ukepenuopfü kekhrie dze si mo, dieliekeviu si mo di kaketa hakoha, uko zie ma, no uko ki pushülie moketa la, n dzie nunu uko zie ma chatatuo di Ezekiel leshü nu tsüsü thupie tuo. Mu sükemhie tuo di Ukepenuopfü thie, uko Kepenuopfü kekhrie dze siliete, kelakelie dze siliete. Mu süla uko silieketa hauha se vo di katatuo zhükecü, Ukepenuopfü dze sikemo seyie hako ki pushü mo liro, themia tsüko tsü Kepenuopfü dze si mo, kekhrie dze si mo, kelakelie dze si mo di tsüko sie mu katatuo liro, uko kephouma nunu katatuo di uko zie ma, uko ki chatatuo kecü süsü Ukepenuopfü puoe. La hakoha ki zapu chüshüketuo, dieliekevi kelakelie, Jisu Khrista dze, Jisu Khrista u la siashüwata kecü, uko kelakelie kecü hau se vo uko ki pukeshü hauha uko mesete we. Rommiako leshü nu thupie uko kinhü phrükelie kemhie di, themia kehoupuorei Jisu Khrista se Kepenuopfü nuo kecü, u kelakelieu kecü pelelie, u tie se phrakelie khe, kelakelie süsü ngulietuo. Kekreilamonyü themia pelelieketuo la u nou se pelelieya mu, kelalieketuo la, rheilieketuo la u tie se phralieyakecü thupie ketuo süsü pushü. Kelakelie, u melou nunu pelelie, u tie pie phralie, mu süsü peletakecü, Jisu Khrista se u kelakelieu kecü süsü phralieketa khe kelakelie ngulietuo cü süsü pushü. Derei ker di uko pekhro tsatie thupie ketuo kemhie, kelakelie sü thede puo Ukepenuopfü puo kekhrie kelakelie cha süsü chü perüpie uko tsüshüwate we kecü süsü pushü. Derei kelakelie hauha u themiako bu kelakelie cha hauha silieketuo, dieliekevi hau se vo di sikemoko ki zapu chüshü mo liro, uko kikemhie di kelakelie cha silieta. Kepenuopfü Jihova dze hauha se vo di themiako ki pushü mo liro, kikemhie di uko puo dze silieta, kikemhie di puo pelelieta. Mu süla nieko dieliekeviu se vo di sikemoko, Kepenuopfü dze sikemoko, kelakelie dze sikemo, seyie hakoha ki pushücie kecü süsü pushü. Uko thie kelakelie hauha siliete. Tuoshüketuoko, vo di pushüketuoko, süko sü uko mesetakecü Kepenuopfü die süsü uko ki pushüwe. Uko Americamia dze lesi. Americamia dieliekevi hauha se vorkecü, uko rü di vor mo. Uko süteiki sü Americamia teicie 1879, 89 sü kepru rüveko chülie mo. Dzü keza nunu ru geinu rüveya. Thekhrü sorou rei dzü nu rüve tuoya shie. Sü thede puo re di dieliekeviu se vor uko tso. Vorkeriethoko, Rivenburg puo kimia hati unie kerheikelie sie missionary chü di u Angamimia kijü nu vorta. Unie hatie teicie 30 mo shi. Unie kerheilie mu tha shi di missionary chü u Angamimia kijü nu vor. Rüve vor, mithu gari geinu vor, vor di unie ki unie chü unie bau zhü, le di mission compound nu unie ki chüpie keba tsü nu vor tsolie. Vor di unie kiu ngushü, themiako kelhou ngushü di puo dzüzie di, Rivenburg kimia ke di unie la bo gei balie di kra bata shi. Rünuomia chü di puo kiya chülie metha vor, puo kelhou pete khashü. U ramia sü teiki sü mia vo vü shikemo sü, leki kecie nunu unie meho baya si. Sü thede puo uko rei, sidi lhou vor di dieliekeviu mia uko khrie ketho zü la Kepenuopfü kekhrieu se vor di uko tsüshü mu sü geinu uko rei, Kepenuopfü kekhrie kelakelie dze hauha silie. Mu süla uko rei thie, Ukepenuopfü kekhrie hauha se vo di, Kepenuopfü dze sikemoko, kelakelie dze sikemoko, Jisu Khrista dze sikemoko, Uko se vo di hakoha uko ngushüte, uko dze sishüte, uko ngushü di u nou mezhie, uko la u nou nyü. Uko peteko rei thie Kepenuopfü kekhrieu mia la u nou mezhiekelie, u nou nyükelie, süsü we Kepenuopfü kekhrieu we. U thuo u chü u bau zo nu lhourü chü mhie kethegu di, chü mhie di lhou si bata morei, uko rei kekreimia la rei uko nou mezhie shükecü teiu te we. Ukoe teisonhie u kijü kikru, u ramia, u siezedzürieko ze keze puo mu puo chü di, lhou kethegu ba, u chü u ba vi ba, u tsa u krie, u kecie kemenei, u nei u nyüko se di lhou ba. Ukepenuopfü kekhrie dzeko le pesüshü di, mia kekreimiako katatuo zhükecüko rei leshü di, uko nou mezhie di, süko la chashü khe, süko la mhachüshü khe, süko la tuoshü khe. Mha kezha chülie morei pete vo di missionary chü di dieliekeviu se vo kepu morei, khunhie mha kra zha rei uko khapie süko khrie khruohishü khe. Uko la cie zo shie rüka krie puorei puo mare thor ba zo. Rüka nie puo sü uko la mha kezha thor. Uko kehoupuorei, u kehou, u ramia, u themia u seyie, Kepenuopfü hacho thede puo japie u tsüshü keba, uko Kepenuopfü japie u tsükeshü kekhrie theja hakoha, u gei ko gei chü cüzie keba hakoha, uko rei kekhrie hau se vo di, uko donu, puo Kepenuopfü dze sikemoko, Kepenuopfü kekhrie siliekemo hakoha ki zapu süshü khe. Kepenuopfü bu tsükinu japie, u kehou cü mu uko pete cü mu tsükinu, uko bu rei Kepenuopfü zapu puo lie chükelie thejapie kehou tsücie. Kepenuopfü pezie we. Kepethau pezie we, puo zapuko geinu, kehoupuorei Kepenuopfü liekecü nu thenou nu kuo salieketuo merü we. Uko thela nu keze tsali puo sa chülietuo. Tsali krüta nie bu puotei selie mu süsiu balie di kecha nunu tsa puo kenie kepushü di keze mechü kecha chünyü, tsie puotei khapie tsali krüta nie tsü lashüya. Tsali khu 367, Kepenuopfü thuo ze si tuotuo. U lieta ro shie thau. Kepenuopfü n ze si tuo zotuo, kehou ra puo tuo rei michie tuo hie. No hüpuo vie di n pfhe tuotuo, Jisu n bu n rübeita lo zo. Kepenuopfü n ze si tuo zotuo, u rükelie keto keto zo. Kehouki rei no Jisu keshü zo, puo n pfhe silietuo ro pelelie. Kepenuopfü n ze si tuo zotuo, cha tuo keshü metsi n cha tatuo, tetsü kesi chü rei puo tuo zotuo, pekre puo nu pulie puo tuo zotuo. Kepenuopfü n Ketuo, ketuo zo, kehou ki rei no Jisu keshü ro, ro n pfhe silietuo, ro pelelie. Balalie vi. Thela nu keze mechü kecha chülie nyü, mechü kecha chükecü teiki, kepukeshü kemhie di nu, uko mission mhathoko la keze Niepuu ki kekhro cha nyü. Kimhie di Niepuu zhapu chülie vi shikecüko nu Niepuu bu uko khruohi uko chathashüketuo la keze kecha chü nyü. Uko lietho kedi keli shüte süko nu u kezemiako la rei chashücie kecü se nieko nu va penyü lashüzie. Süsie tsiedo vor di uko ze kepekroko ba u thinuomia, pfuchacumia, rüzhümiako vor di kepekro ba, Niepuu die puo phrüpie uko chatha chü salie ba hurei rüzhümiako la phrüshü di nu keze mechü kecha chütuo we. Kolosiko thuthe 3 khuso 23. Nie mhatho mhachü kehoupuo nu rei, themia la monyü Niepuu la chü ba zo cü le di thenu pete se mhachücie. Pete keze mechü kecha chülietuo khe. Kekhrie kemesa Niepuu, hieko khrie, hieko ngumezhie, hieko rüguo di, hieko bu Niepuu kere di n za ki laliekezhü, mu n rüsuo lakelie hako ha la n pezie we. A Niepuu, no n theja kevi pie n kehou chü penyishü, n kehou bu nu sidi dieliekevi hauha silie. Niepuu hieko bu nu Jisu Khrista pie hieko kelakelie chü di, teigei theja, teigei kinyi pie hieko chü penyi mu kelhou kesa puo lhou laliekezhü hako ha la n pezie we. Kekhrie Niepuu, Shamia la le di vorkecü tei hanu, hieko bu uko theja pie hieko vie chüliete. Mu tsie Niepuu hieko süse di zhapu chü laketuo mharhü nunu bakecüko nu, no kerieu chü di hieko chatha lashücie, mhasi pie n kehou chü penyishücie, kenou rhe kenou sikecü pie Niepuu n kepelemiako tsücie. Sidi hieko bu nu, kiu nu n zhapu chü pevitholie vi shikecü nu, süse di tuoshülieketuo la Niepuu, no hieko khrüshü hieko khruohishücie di n ki chaya. Hie kezemiako puo vo di Niepuu n zhapu chü bate, tuo pashü di n zhapu chü bate, uko kelhou la kethezie pie n tsü, no ngumezhie di mhasi pie uko chü penyishü, soro sürei theja pie uko chü penyishü, sidi uko bu nu, n kinu kevor thejako se di nu, n lie chü n zhapu chü mu Niepuu, supuo supuo ze kekrotho vo di shi süko nu Niepuu, no uko chü penyishü uko khruohishü di uko bu nu, sümia chü penyi lalieketuo mu, Niepuu n kedi rübei ha chü pezha pechalieketuo, no khrüshükelie chücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu, puotei hanu hieko bu keze kerüsuo nu kekrotholiekezhü la n pezie, n zhapu chükelieko la kethezie pie n tsü, siro ba hurei hie thinuomia, pfuchacumia thinuo rüzhümiako, vor di Niepuu kerüsuo nu, n zhapu chütuo, n theja mengu, n theja merü di vorkecü tei hanu, ngumezhie di, kinu kevor, kevi keso theja pie uko chü penyicie, soro sürei theja pie uko chü penyishücie, uko bu Niepuu uko mhatho mhachü hanu Niepuu, themia la monyü n la chü ba zo kecü le pesü di nu, n lie chülieketuo, u thejako se di lhou pevi kuoshülieketuo, no uko khrüshücie di n ki chaya. Kekhrie Niepuu no ngumezhie di nu, thinuo hauha rüguoshü, kenou rhekecü pie uko chü penyishü, siro kehoupuo bu rei, u kevitho se di nu n zhapu chüshülieketuo, u mhatho mhachü nu chüshülieketuo uko khruohishücie di n ki chaya. Kekhrie kemesa Niepuu, no tsiedo bavüdo kevi puo pie hieko tsü lashü di hieko bu, n za nu kekrotho di, n rüsuolie, n zhapu chülie, n theja keviko pie Niepuu, huoniehuo chü penyikelie la n pezie. Kekhrie Niepuu, hieko kenei se di n phi nu vorshü, hieko kethezie se di n phi nu vorshü, mu si rübei zo kemo Niepuu, hieko n kinu mha puo kenie rei mengu merü la di n za kiliete we, hieko kecha rünyüshü di, n theja kevi pie, hieko chü penyishü ba zokelie chü mu, hieko bu nu, n zhapu nu tuoshükeliemia chü, mu Niepuu thachüta mo di nu, Niepuu n thejako se di nu, lhou pevi kuokeliemia chü phrecie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.